while you and me repeat. дуруд дӯстони азиз, мухлисон ва ҳаводорони футболи толори, мавсими нави футзал дар кишвар идома дорад. ба таваҷҷӯҳи шумо шаҳру тавзеъи даври дуюми мусобиқоти серияи про 2018 ё худ лигаи касби футзал пешниҳод мегардад. онро бо шумо ман Гулрӯз Худоназарзода тамошо хоҳам кард. рафтем. шаҳру тавзеъи хелшро дӯстони азиз аз бозӣ байни дастҳои дитеси шаҳри душанбе ва сипари шаҳри хуҷанд шурӯъ мегардонем. ин бозӣ дар шаҳри душанбе дуэр гардид ва бояд қайд карда шавад ки дар даври қаблӣ дастаи дитес ки бо дастаи солу компания бозӣ дошт ва аз ин даста шикаст хӯрд бо ҳисоби 2-4 ва дастаи сипар бошад тавонист бар дастаи равшан бо ҳисоби 8-2 дар даври қаблӣ ғалаба ба даст биёрад. ва албатта дар ин бозӣ дастаи дитес ки дебютанти мавсими имсол аст, шогирдони Комрон Шодиев. айни ҳол мебинем ки Комрон Шодиев ба шогирдони ҷавони хеш албатта тавсияҳои охири хешро бар ин бозӣ арза медорад ва бозиро албатта бозигарони дастаи дитес шурӯъ намуданд ва аз дақиқаҳои нахуст кӯшиш намуданд то муваффақ гарданд дар хати ҳамла. аммо дастаи сипар ҳамчун дастае ки муддаи асосӣ баъри пирӯзӣ дар ин дидор маҳсуб меёфт ва умуман яке аз фаворитҳои асосии мавсими имсола дастаи сипар шумурда мешавад. тавонист дар дақиқаи сеюми дидор ба задани гол даст ёбад. Гуляков Собир буд ки тавонист ҳисоби бозиро боз бинамояд. баъдан шогирдони Комрон Шодиев ба ҳуҷум мегузаштанд. бозам ҳуҷуми дастаи дитесро мебинем. албатта дар ҳайати хеш дастаи дитес бозигарони бомуҳорат аммо бозигарони хелеам ҷавонро дорад. ҳуҷуми навбатии дастаи сипар буд ки бенатиҷа анҷом ёфт. баъдан бозам аз канори чап як ҳуҷуми дигар ки бо зарба хотима меёбад. зарбаи хелеам қавӣ аммо на он қадар зарбаи нишонрас буд. бозам як талоши дигари ҷавонони дастаи дитес ки бо зарба хотима меёбад аммо зарба аз паҳлӯи дарвоза аз майдон берун мешавад. ва партофти кунҷи аст ба нафи дастаи сипар дар дақиқаи 7 дидор ки бо голи Раҳматов Парвиз хотима меёбад. баъдан дар идома як пеналти гузошта мешавад ба дарвозаи дастаи дитес ки он бидуни натиҷа хотима меёбад ва худи ҳамон лаҳза дастаи дитес ба ҳуҷум мегузарад ва ҳуҷуми дастаро мебинем ки бе натиҷа анҷом меёбад. бозам мебинем ки як вазъияти стандартии дигар ба нафи дастаи сипар. умуман вазъиятҳои стандарти алалхусус зарбаи кунҷиро дастаи шаҳри хуҷанд бисёрам хуб иҷро мерасонад ва дар инҷо бозам мебинем ки Гуляков Собир дар дақиқаи 12 дидор ҳисоби бозиро 3-0 мегардонад ва бозам ҳуҷуми навбатии дастаи сипарро мушоҳида менамоем дӯстони азиз ки тавассути канор идома меёбад. ҳуҷуми хелеам хавфнок ки бо зарбаи Саломов Дилшод хотима меёбад. пас аз голи Гуляков Собир ҳатто як дақиқа намегузарад ки Саломов Дилшод ба задани гол даст меёбад. ва бозам талошҳои навбатии ин дастаро мушоҳида менамоем дӯстони азиз ки тавассути хусусан канори рост бисёрам фаъол буданд бозигарони шаҳри хуҷанд ва дар дақиқаи 7 дидор иқболи Воситзода тавонист ҳисоби бозиро албатта 5-0 бигардонад. дар идома дастаи дитес тавонист як голро ба самар бирасонад дар охири нимаи аввал дар дақиқаи 20 рақобат. Назаров Сиёвуш тавонист ҳисоби бозиро албатта 5-1 бигардонад ва нимаи аввал бо ҳамин ҳисоб хотима ёфт. дар нимаи дуввумам бозигарони дастаи сипар албатта фаъол буданд навбат ба навбат ба ҳуҷум мегузаштанд ва маз зарбаи иқболи Воситзодаро мебинем ки ба гол анҷом меёбад дар дақиқаи 22 дидор ва бубинед ки ҳисоби бозиро 4-1 мегардонад футзалбозони шаҳри хуҷанд. баъдан бозам дар идома бубинед голи чӣ гуна зеборо Умед Кузиев ба самар мерасонад. дақиқаи 36 дидор ҷараён дошт. бубинед аз болои дарвозабон голи бисёрам зеборо ба самар мерасонад Умед Кузиев ва ҳисоби бозиро ба нафи дастаи хеш бозам афзун кард. яке аз талошҳои хелеам ками дастаи дитес ба шумо нишон дода мешавад дӯстони азиз. умуман дар нимаи дуввум чанд талоше доштанд шогирдони Комрон Шодиев аммо ҳар талош онҳо бенатиҷа анҷом ёфт ва дар дақиқаи 38 дидор бошад Қурбонов Файзиддин бозам як голи дигарро ба самар мерасонад ва дар навори такрорӣ мо шумо голи Қурбонов Файзиддинро мушоҳида менамоем. баъдан дар идома албатта бозам маҳз фаъолии футзалбозони шаҳри хуҷанд эҳсос мегардид ва дар дақиқаи 39 дидор бозам иқболи Воситзода тавонист як голи дигарро ба самар бирасонад ва ҳисоби бозиро 9-1 бигардонад. умуман иқболи Воситзода баъдан беҳтарин бозигари ин дидор эътироф гардид ва дар дақиқаи охир дар дақиқаи 40 дидор Қурбонов Файзиддин бозам як голи дигарро ба самар менасонад ва ҳисоби бозӣ 10-1 мегардад. дастаи сипар дар меҳмонӣ бо ҳисоби калони 10-1 ғалаба ба даст меорад.
بازی دیگر میان دستای سینا و صدو و دوید گردید. دوستان عزیز این بازی هم در شهر دوشنبه برگزار گشته بود و البته دستای سینا که در حیات خویش بازیگران بسیار هم جوان دارد. اگر از روی سن و سال بازیگران نظر بیندازیم از همه حیات جوانترین محض دستای سینای شهر دوشنبه دارد که این حال ما شما بازی این دسته رو با دستای صدو و مشاهده می‌نماییم و البته با پیران‌های سفید جوانانی سینو بازی دارند و دسته استرافشان باشد با پیران‌های سرخ در میدان هنرنمایی کردند و می‌بینیم که از دقیقه‌های اول البته بازیگران دسته صدو و بیشتر تلاش می‌کردند. یک وضعیت استانداردی است به نفع دسته سینو که با ضربه خاتمه می‌یابد، اما این ضربه از بالای دروازه از میدان بیرون می‌شود و این فرصت به نتیجه انجام می‌یابد. بعداً در دقیقه هشتم دیدار بازیگران دسته صدو و به زدن گل دست می‌یابند، اما در اینجا پیش از گل به شما لحظه خطرناک در نزدیک دروازه انوشیروان کریموف نشان داده می‌شود که بدون نتیجه خاتمه می‌یابد و ببینید که خوجایف بهادور توانست حساب بازی رو 1-0 بگرداند. در دهه اول دیدار این دقیقه هشتم رقابت بود که خوجایف بهادور برون موفق گردید تو دروازه انوشیروان کریموف رو رخنه بگرداند و عموما خوجایف بهادور بازیگر بسیار فعال بود در همین دیدار که توانست به نام خویش 3 گل رو ثبت می‌نماید و بهترین بازیگر این دیدار محض خوجایف بهادور اعتراف گشته بود. به ما شما باشد هجومی جوانان سینو نشان داده می‌شود، پرتاب می‌گردد به کنار و توسط کنار چپ به هجوم می‌گذرد دسته سینو که بازم بازیگران دسته استرافشان موفق به راه گردیدن تا این فرصت رو برطرف بسازند و بعداً با کنتر حمله خویش دسته استرافشان می‌گذرد که ضربه بازیگران دسته به نتیجه انجام می‌یابد، یعنی از پلو دروازه از میدان بیرون می شود و یک هجوم دیگر دسته سینو بازم به ما شما نشان داده می شود که با پرتافت نوانیق انجام می یابد و بعدا در ادامه بازم خوجایف بهادور توانست موفق بگردد، اما در اینجا پیش از خوجایف بهادور دولت اچلدیف با دروازه خویش گل میزند در دقیقه 13 دیدار و حساب بازی 2-0 میگردد، یعنی 7 گل به نوبت گرفته می شود که اون به نام دولت اچلدیف بازیگری دسته سینو ثبت میگردد. بعدا در نیمه اول بازم چند حالت دیگر رو به عمل آورد دسته سینو، تلاش کرد به هجوم گذشت، اما دیدیم که این حالت ها به نتیجه انجام یافتند و نیمه اول بازی با همین حساب خاتمه یافت. در نیمه دوم دیدار بازم بازیگران دسته استرافشان فعالتر گردیدند، نوبسبون که در اولی نیمه دوم رقابت دسته سینو چند حالت رو به عمل آورده توانست، اما در دقیقه 22 دیدار خوجایف بهادور بازم یک گل دیگر رو به ثمر میرساند و حساب بازی رو 3-0 گرداند. دقیقه 22 دیدار اسپری شده استاده بود، یعنی دقیقه دومی نیمه دوم رقابت و بعدا جورایف رحمان از وضعیت استانداردی استفاده می‌نماید. این هم در دقیقه 22 رقابت بود، یعنی حتی یک دقیقه گذار نبود از گل زده خوجایف بهادور که بعدا جورایف رحمان بازم به زدن گل دست می‌یابد و عموما در ادامه بازیگران دسته استرافشان فعالتر بودند نسبت به رقیب خویش و بازم توانستند به زدن یک گل دیگر دست یابد که در دقیقه 27 دیدار با این چیز کیوموف خسرو میسر گردید و حساب بازی الکی 5-0 به نفع دسته استرافشان که مهمانی این رقابت بود گردید. بعدا البته بازیگران دسته سینو توانستند چند حالت رو به عمل بیارند، اما باید قید کرده شود که حتی نتوانستند یک گل را به ثمر برسانند جوانان دسته سینو. در اینجا بازم تکراری گل به ما شما نشان داده می شود که بازم خوجایف بهادور به زدن گل دست می‌یابد در دقیقه 29 دیدار و عموما در این بازی تنها هنر و مهارت بازیگران دسته استرافشان احساس گردیده بود، چند حالت دیگر رو هم به عمل آورده توانستند فوتزال بازونی شهر استرافشان. در اینجا می‌بینیم که اشاره بال می‌گردد که قاعده بازی ویران گردید بر مقابل بازیگری دسته سینو، اما صدای شکل دوبار در همین حالت بلند نگردید، حتی بلند هم گردیده باشد هم از ضربه کنجی مورو گواهی داد. بعدا یک هجوم خوفناک دسته سینو که بدون نتیجه خاتمه می‌یابد و در ادامه بازم دسته استرافشان توانست 2 گل دیگر رو به ثمر برساند و هر دو گل رو یک بازیگر به نام خویش ثبت کرد که این هم باشد
Парвиз Раупов мебошад ки як голро дар дақиқаи 37 дидор ва як голи дигарро дар дақиқаи 39 дидор тавонист ки ба самар бирасонад. албатта голи охирини ин дидор ҳам ба мо шумо нишон дода мешавад ки айни ҳол мо маҳз ҳамин голро мушоҳида менамоем. дӯстони азиз ки бозам муаллифи он Парвиз Раупов мегардад ва дар дақиқаи 39 дидор ҳисоби бозӣ 8-0 мегардад. бубинед чӣ гуна ин фурсатро хеле ҳам хуб истифода карданд дастаи истаравшан ва бозигарони ин даста. ва барои дастаи Сино бошад имконият буд то ҳисоби бозӣ камтар бигардад, яъне як голи шармшиканро ба самар бирасонанд ҷавонони Сино, аммо аз пеналти натавонистанд ки дарвозаи дастаи меҳмон яъне дастаи Саравшанро рахна бигардонанд ва бозӣ бо ҳамин ҳисоб яъне бо натиҷаи 8-0 ба нафи дастаи Истаравшан хотима ёфта буд. бозӣ дигаре ки ба он таваҷҷӯҳ менамоем дӯстони азиз, бозӣ миёни дастаи клуби марказии Артиш ва Равшан. бозам дастаи меҳмон дар ҳамин дидор ғалаба ба даст овард ва умуман дар даври мазкур, яъне дар даври дуюм хоса он дастое ки ба меҳмонӣ рафтанд муваффақ буданд ва ба задани гол даст ёфта ғалаба ба даст оварданд. яъне ҳар 4 дастае ки ба меҳмонӣ рафтанд бозиҳои хешро бо натиҷаи ғалаба барои худ ба анҷом расониданд. мебинем ки бозигарони дастаи клуби марказӣ варзиши Артиш ва Равшан бозиро шурӯъ менамоянд аз дақиқаҳои аввал. бубинед ки ҳатто бозигарони клуби марказӣ як маротиба ҳам ба тӯб нарасида дар дақиқаи аввали дидор дастаи Равшан ба задани гол даст меёбад. бубинед ки чӣ гуна комбинатсияи ҷолибро нишон доданд ва ҳисоби бозиро дар дақиқаи якум 1-0 мегардонад дастаи Равшан. ва умуман дар ин дидор голҳои хеле зиёд ба самар расонида шуданд ки мо шумо албатта ҳамаи онҳоро дар шаҳри хеш мушоҳида хоҳем кард. бозам мебинем ки бозигарони дастаи клуби марказӣ талош бар он доранд ки ба ҳуҷум гузаранд, аммо номуваффақ буд ва дастаи Равшан дар маркази майдон тӯбро рабоид ба ҳуҷум гузашт, аммо ин ҳуҷум бенатиҷа анҷом ёфт. бозам тӯбрабоӣ мушоҳида мегардад дар маркази майдон. як зарба зада мешавад ҷониби дарвоза, зарбаи бисёр ҳам қавӣ, аммо на он қадар нишонрас, чунки аз паҳлӯи дарвоза аз майдон берун мешавад ва ин ҳолат бенатиҷа анҷом меёбад. ва нахустин ҳуҷуми дастаи клуби марказиро мебинем дӯстони азиз ки бидуни ягон хавфу хатар хотима меёбад ва худи ҳамон лаҳза бозам дастаи Равшан тӯбро ба ихтиёри хеш бармегардонад ва бозам ба ҳуҷум гузашт, аммо ҳуҷуми даста бенатиҷа анҷом ёфт. дар ин ҷо бошад ҳуҷуми дастаи клуби марказиро мебинем ки бо зарба ҳам хотима меёбад. дар ин ҷо имконият буд то гол ба самар расонида шавад, аммо мо шумо шоҳиди гол нагардидем. баъдан бозигарони дастаи Равшан бозам ҷилави бозиро ба дасти хеш гирифтанд. як зарба зада мешавад ҷониби дарвоза, зарбаи хеле ҳам қавӣ бо пои чап ки баъдан дарвозабон тавонист ин ҳолатро бартараф бисозад ва ин ҳолат бо зарбаи кунҷӣ хотима меёбад ва маҳз ҳамин зарбаи кунҷӣ дар дақиқаи 8 дидор тавонист натиҷа биёрад ба дастаи Равшан, чунки ҳисоби бозӣ дар ҳамин ҳолат 2-0 мегардад. Шокиров Бобоҷон буд ки тавонист аз партовити кунҷӣ истифода намуда ба задани гол даст биёбад. аз маркази майдон бозиро шурӯъ карда бозигарони клуби марказӣ варзиши Артиш ба ҳуҷум гузаштанд. зарба аз масофаи дур зада мешавад ки бенатиҷа анҷом меёбад ва худи ҳамон лаҳза бозам дастаи Равшан ба ҳуҷум мегузарад ва бубинед ки дар дақиқаи 8 дидор бозам як голи дигар ба самар расонида мешавад ва бозам бозигузори бисёр ҳам ҷолиб ва Муродов Шодӣ буд ки тавонист ҳисоби бозиро 3-0 бигардонад дар дақиқаи 8 дидор, яъне як бора 2 гол дар дақиқаи 8 ба самар расонида шуданд. ҳуҷуми дастаи клуби марказиро мебинем дӯстони азиз ки бидуни ягон натиҷаи хавфнок хотима меёбад. дарвозабон бидуни ягон мушкилот ба тӯб соҳиб мегардад ва бозам ҳуҷуми навбатии дастаи Равшанро оғоз мегардонад ва тавассути канори чап хосатан бозигарони дастаи Равшан бисёрам ба ҳуҷум мегузаштанд ва бисёрам ин хати ҳамлаи пурқуввати дастаи Равшан нишон дод ки аз канори чап бисёрам бозигузориҳои ҷолиб дорад. ва дар дақиқаи 11 бошад Раҳимов Қурбон голи чаҳорумро ба самар менасонад ва ҳисоби бозӣ 4-0 мегардад. як вазъияти стандарти аст ба нафи дастаи Равшан ки тӯбрабоӣ дар иҷрои бозигарони клуби марказӣ ва чашм мерасад ки бо гол хотима меёбад ва Табаров Далер буд ки ба задани гол даст меёбад ва ҳисоби бозиро 4-1 гардонид. мебинем ки дарвозабонам каме ба иштибоҳ ро дод, чунки аз мавқеи хеш ба пеш баромад
که ما زمین چیز با گلی دستای کلوب مرکزی آورد. و در اینجا ببینید تکیه به هنر مهارت انفرادی خویش می‌نماید رحیموف قربان و چگونه گل زیبا رو به ثمر می‌رساند. ببینید چگونه از جهت تکنیکی مکمل است این بازیگر. یک بار سه بازیگر دستای کلوب مرکزی رو گذاشت، اونها رو در غفلت گذاشت، پس سر گذاشت اونها رو و بعداً با زدن گل خیلی هم زیبا دست می‌یابد. هجوم نوبتی دستای کلوب مرکزی رو می‌بینیم دوستان عزیز که با گل باز هم تبارک دلیر خاتمه می‌یابد. در دقیقه 12 و در دقیقه 14 دیدار تبارک دلیر توانست دو گل دستای کلوب مرکزی رو به ثمر برساند و حساب بازی رو 5-2 گرداند. بازم با هجوم می‌گذرد دستای رفشان که با توپ روی در مرکز میدان خاتمه می‌یابد. توسط کنور با هجوم می‌گذرد دستای کلوب مرکزی و در دقیقه اخیر نیمه اول غیوسوف جوویدون با زدن گل دست می‌یابد و حساب بازی رو 5-3 می‌گرداند این بازیگر و با همین حساب نیمه اول خاتمه می‌یابد. و در نیمه دوم البته بازم بازیگرانی دستای رفشان فعال گردیدند چون که مدعی اساسی برای پیروزی در همین دیدار محسوب می‌یافتند و شاکرов باباجان در دقیقه 26 توانست بازم یک گل دیگر رو به ثمر برساند و حساب بازی رو به نفع دستای خویش افزون کرد. در ادامه بازم امکانیت بود برای دستای رفشان تا یک گل دیگر رو به ثمر برساند از پنالتی، اما دیدیم که دروازه‌بان توانست این پنالتی رو بر طرف بگرداند و خود همین لحظه دستای کلوب مرکزی تلاش کرد تو با هجوم گذارد، اما هجوم این دسته به نتیجه انجام یافت. از کنار میدان هجومی نوبتی دستای رفشان که با گل خاتمه می‌یابد. در دقیقه 37 رقابت رحیموف قربان توانست با زدن گل دست بیابد و عموما در نیمه دوم دستای کلوب مرکزی ورزش ارتش پامیر تنها یک گل رو به ثمر رسانید که این هم باشد گل احمدوف منصور بود که در دقیقه 38 توانست با زدن گل دست بیابد. اما در ادامه دستای رفشان به همین حساب بازی قناعت نکرد و بازم با هجوم گذشت. در اینجا می‌بینیم که پنالتی به نفع دستای کلوب مرکزی گذاشته می‌شود که اون به نتیجه انجام می‌یابد و عموما در نیمه دوم در همین بازی شماره زیاد پنالتی گذاشته شدند با سبب بر زیاد ویران گردیدن قاعده بازی. در اینجا پنالتی به نفع دستای رفشان گذاشته می‌شود که این پنالتی هم به گل انجام می‌یابد. قاسموف فریدون توانست با زدن گل دست بیابد و بازم یک پنالتی دیگر رو در ادامه خواهیم دید. محض بر همین قاعده ویران کنی بازم پنالتی گذاشته می‌شود، یعنی با سبب بر زیاد ویران گردیدن قاعده بازی بازم یک پنالتی دیگر که بازم با زدن گل دست می‌یابد قاسموف فریدون در دقیقه 40 دیدار و حساب بازی 9-4 می‌گردد و دستای رفشان بر کلوب مرکزی ورزش ارتش پامیر در سفر غلبه به دست می‌آورد. بازی دیگر میان دستای سمندر و ساروکمپان دایر گشت دوستان عزیز در شهر ترسوزاده متاسفانه ما نتوانستیم نوارای دیدار رو دسترس بنماییم، اما با شما معلومات میدیم که این بازی با نتیجه 12-3 به نفع دستای ساروکمپان خاتمه یافت. بیایید با جدول مسابقات نظر بیندازیم. سپر پس از 2 غالبیت در زینه اول قرار دارد. سادوویا در زینه دوم، ساروکمپان، رفشان، سینو، سسکا ارتش، دیتیц و سمندر در زینه‌های بعدی موقع کسب کردند. بازی‌های دور میبعد روز 29 دایر می‌گردند. ساروکمپان با سینو دیدار انجام می‌دهد، رفشان با دیتیц، سپر با سمندر و سادوویا با دستای سسکا ارتش شهر دوشنبه. با جدول نشان‌زن‌ها متوجه می‌شویم دوستان عزیز. حلیموف شوکت از دستای ساروکمپان شهر دوشنبه با 5 گل در زینه اول قرار دارد. خوجایف با او دارند 5 گل دارد و همچنین نفرهای دیگر در زینه‌های بعدی قرار دارند. شما را با لحظه‌های بهترین از فوتزال جهانی می‌گذارم دوستان عزیز. دور دومی سری پیرو 2018 را با شما گلروز خدا نظرزاده تماشا کرد. تا گزارش‌های من بعد خیر. Temptation
kidding.